Үтүө күнүнэн. Былырыын Заметки диэн сайтка ким даҕаны Гренландияны улаханнык көмүскэйи уоҕа диэн суруйбутум. Трампка ити мууһунан бүрүллүбүт арыы Арктика баайыгар хуол буолан тахсар. Арҕааттан тымныы тыал аргыйарын билэннэр европалар муста-муста мунньахтыы сатыыллар даҕаны тугу даҕаны тобула иликтэр. Бастакы хоруй быһыытынан ити күтүр улахан арыыны маныырга диэн ааттааннар аҕайах халлаат дуомун кыттыһан ыыппыта буоллулар. Трамп итини биллэн турар сөбүлээбэтэ. Утары хаҥарбыт, утары барбыт аҕыс дойдуга 10 бырыһыаннаах түһээн түһэрдэ. Сүгүн-саҕан кэпсэтиигэ кыттыбат арыыны биэрбэт буоллаххытына, Ити түһээни аны сайын 25 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиэм диэн улаханнык куттуур. Арба ньиэмэстэрбит Гренландияҕа ыыппыт 13 саллааттарын байыаннай үөрэхтэрэ бүтэ илигинэ төттөрү ыҥыран ылбыттар. Онтон Макрон киирсиэххэ диэн ааттаан Евросоюз ити ыгыыны-түүрүүнү утарар механизматын үлэлэтиэххэ диир. Маннык механизмалаахтар эбит. Ити көмөтүнэн, холобура, американскай инвестицияны аччатыахтарын сөп, биитэр ити Google эҥин курдук улахан хампаанньа өҥөтүн быһыахтарын сөп эбит. Ити былдьаһыктаах быттаһыата Гренландия хайдах туох дойдуну диэтэххэ, Саха сирин үс гыммыт иккитин кэриҥэ киэҥ-куоҥ сирдээх-уоттаах, Саха сирин Арктикатыгар майгынныыр айылҕалаах, туундара от-мас улаханнык үүммэт дойдута, редкоземельнай металл бөҕө баар үһү, ньиэп-гаас саппаастаах үһү. Нэһилиэнньэтэ буоллаҕына аҕыйах ахсааннаах Эскимостар 57 тыһыынча киһи баар дииллэр, балыксыт, булчут идэлээхтэр. Викиннэр бу сиргэ былыр-былыргыттан кэлэн олохсуйа сатаабыттар даҕаны кыайан хилис тардыбатахтар. Европаттан ырааҕа бэрт буолан, манна улахан эмиэ барыы-кэлии суох эбит былыргыттан. Дания хоруола Гренландияны бэйэтин сиринэн билинэр эбит, кэлин Норвегияны кытта быдьааһыт сылдьыбыттар уонна суут уурааҕынан дьэ Дания ылбыт. 1860 сыллаахха Джонсон диэн Америка президенэ арыыны эмиэ холбоору оҥостубут эбит. 1946 сыллаахха американецтар 100 мөлүйүөн долларга Гренландияны атыылаһаатаабыттар. НАТО чэрчитинэн тымныы эһэриигэ Сэбиэскэйи утарабыт диэннэр аэродром туттубуттар. Ядернай бомбардировщиктары аракыаталары манна туруорбуттар. 1968 сыллаахха биир водороднай буомбалаах сөмөлүөт саахалланан тулатын сүһүрдэн улахан эмиэ араллаан тахса сылдьыбыт эбит. Эскимостар оҕолорун бу интернеккэ олордубуттар, биир сиргэ бу куоракка мунньаһатаабыттар инньэ гынан традиционнай олохторун огдолуппуттар эбит. 1978 сылтан Гренландия бэйэтин бэйэтэ дьаһанар автономия быһыытынан баар, Евросоюзка киирбэппит диэннэр референдумнаан тураллар, Баҕайах ыллаҕата эмиэ бырааптарын өссө эмиэ референдумнаан хаҥаппыттар эбит. Эскимостар биир курдук бу холуонньаны буоланнар бу Данияны наһаа ахсарбат буолуохтаахтар. Иккис курдук Америка да айбардырыттан дьаахханаллар, дьиксинэллэр. Ол эрэн аныгы үйэҕэ барытын харчы уонна күүс быһаарар. Онон дьэ бу Гренландияны Америка ылар да уһуохту диэн сотору кэминэн билэрбит буолуо. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.